sedang berjalan menuju Pamu mencari apa kita? Duren. Ini kita udah sampai Simpang Brimob menuju ladang duren di Pamar. Orang Taseng lu. Bang. Oh. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Oke, berhenti sebentar kita ya. Kawan udah tumbang satu nih, mabuk darat. Biasa jalan gunung. Oke, ini kita berhenti sebentar nih karena ada pekerjaan jalan. Kan bisa lewat, jadi istirahat dulu sebentar. Going around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. Oh. Nih penghuni Pamu nih, Mas Heri. Baju belum, nanti udah sampai kita kirim. Dia yang berjasa di sini, dia bawa tanah. Nanti kita bilang sama Bang Sawal.